Salsuitenka, mayatka. Piste sabana toy, nagpigsa met ta tripmon. No sika lang met ti kanayon ko makitkita, awan a, madi a maimasan, madi nga tumangar. No kayatmo, agmaskaraak. Agi-picture ni kua, Ivana Alaway, ta agimaska. Picture na pay isu ni Ivana Alaway ti makitak. Ngem kasta met nga ima ti makitak, nay. Bangol-bangolan, kas kada urat-uratan, may. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. J Brothers. Nang makita ka, aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Ay, kaya tangok pala, tigtigs ka, ah. Ngunit nalaman ko ang iyong puso. Sabana, ibaak sa dyan. Napukaw tuloy. Nang makita ka, aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Yahoo! Nalipatan na talaga, magkisabana. Payag kami nato yun eh. G Brothers. Ngunit nalaman ko ang iyong puso. Mayroon na palang nagmamay-ari nito. Sabana ti nga tao. Santo-santo. Tubay to. Sabana, bigbigat pay laeng. Talaga nga nagbaliwan natin nga tao. Mariusip nga talaga. Hoy! Agriing ka man dita, okay, sabana tuyan, bigbigat pay laeng, tubay to man tay natupag mo. Tumakua ka ta, tumakder ka ta, tumakder ka ta. Atala arak ti kuakuaen. Sabana ti nga tao na ya. Naman ang tinakamahon nga gininom ka man bigbigatan. Gringgol ka, nagmatiturog ko, kay isturbo ka talaga panagbiag ko. Pakulungan nga mato, eh. Una yan. Talaga ako nagbaliwan. Santo-santo, arak man tataabay mo. Eh? Talabol na nga ta. Talagbaliw. Eh, nagloko ka. Napitembiling mo aja arak ko. Inutang ko lang ata. Kanya man ti problema mo niya. Tagininom ka man ay. Gapu, agin-inom ako, na dati problema kon. Anak nga rin makaturturo kain. Inya lagi tatoy nga tao. Bassit lang nga problema, poproblemaen pay. Ket mo ka maturog nga nasiaat ka di uminom ka ti lason. Ta maminsan ti turog mo, na madi ka makariingay. Hoy, Andres, uray kastoyak, mahal ko pay ti biag ko. Lason nga bagbagam, apay, mutaleng. Nagkadungam mo, mahal ko ti biag ko. Kinaldaw kang magin-inom. Sa lasonem mo lang ta bagbagi mo, tararamidem mo. O sige, isarding ko aginumen. Ngem maitid mo ti pagragsakak. Ay na, pagragsakam lang magayam ti kayat mo. No kayat mo, binigatak mapan ni balayyo. Salsuiten ka, ana, mayat ka? Piste sabana toy, nagpigsa met ta trip mon. No sika lang met ti kanayon ko makitkita, awan a, madi a maimasan, madi nga tumangar. Huwag sabana toy, ay, nagtsusi ka met tayo. Sige, no kayat mo, agmaskaraak. Agi picture ni kua, Ivana Alaway, ta agimas ka. Wen, picture na pay isu ni Ivana Alaway ti makitak. Ngem kasta met nga ima ti makitak, nay. Bangol-bangolan, kas kada urat-uratan, may. Okay, sabana toy, napansin naman natin ima ka. Sige! Agkuantisak! Maparagsak ka laeng! Talaga, Andres? Aramidem am-amin nga pagragsakak, uray kababainam? Wen, uray kababainak, maparagsak ka laeng. Ano kayat mo kag taray-tarayag tay gid kalsada, nga sila labos, makitam amin, maparagsak ka laeng, ana? Kayat mo? Kasla ka lang met sigsigurado, kasla may turid mo, may. Ay, dika mamati, di madi. Sika la tartaragsaok, atutsusika. Apay ta arittoyka manen? Pidutem man aya ta naiarak nga imbuildingmo, sayang. Talaga, arak ko, masayanganka. Sabana to, eh. Mainumka nga talaga, ha? Hindi nga, imbuildingmo nga, nagsayang, eh. Oh, uminomka. Tarupa, ma. Sayang, eh. Loko ka nga talaga. Agaw na pay laeng. Tutang, tapi ni isang katudtud, sayang. Kasta pa, mumuta di tindahan, naganmo ipalista ketdi, no kasta-kasta. Padasam, piduta kadi, ibuong ko ta ulo mata. Apay ngamin imbuildingmo? Unay met, tay. Sika la ti pampanunot, ta pagbagimon. Napirdi, nay, awan baramon, nay. Kitaem. Awanen, platen. Ti sabam, sika la tultulonganen ta, apa. Arittoyka lang man ngamin nga mangil-ilam ti panagbiagko. Nakaul-ulimekak ngarud ditoyen, isu ngarud kayatko agmaymaysa, ta awan mangburburibur kaniak. Apay a, nagadu pay la nga obraem diay balayyo, arittoyka manen, damdama, ungtannakanto man ni baketmon. Sakanto man nagipulong-pulongen nga ngawngawngawannakan ni baketmo. Oy, nalpasen, boy. Nalpasko amin nga obra di balayen. Nalabak ay briefko, nalabak pay di panty ni baketko, nalabak pay bra ni baketko. Tapos nangyalakami pay di parbangonan. O, di, nalpas. Ania ketdi, pagproblemaenka. Sige, paspasan. Pasarunnuam ketdi nga pasarunnuan. Ammom la ngarud nga nakarigrigat ti panagbiagen. Kuana to. Makasao mo, ato. Mapigilam ngarud ket mangaraen. Ket ipilam mi ta uray sagpaminsan lang. Madi a di sige nga sige. Haan ko nga mapigilam ba, ayan a mabalinmo. Maasianka met, a. Paginanaem met, a, apo. Apay kasla kaniam? Arak lang mabalinaen. At least, awan ti mais-isturbok nga tao. Di awan pay ti saksakiten ti ulok. Kiso, a. Madika nga pakpakialamanen. Ania kayatmo gayam nga kulay nga lungon? Uray pay ibagak ti kayatko nga kulay, apay ammokto pay no naiddipakon? Ay na, problema pay a diay. Iyabannak a no kakabsatkan. Ta ilistak no ania kailangam. Ay, madik kayat. Baka sikanto pay ti maysa nga agkupit diay mapapatungan. Awan ti sugal. Puro arak lang, a. Ta dika naggapu nga naiddep, eh. Kayatmo sawen, bartekimto amin nga bumisita? Kuan, ta adu kayo maiddep. O, maragsakan kano kan, adu kayo kakaduan. Mayat sadiay, a. Ngem madim nga ar-aramiden a diay. Kasano no pamilyado dagiti bisitak, o, sayang met dagiti matallikudanda, kakaasi. Kudamo kaniada diay, ano tumagayda? Aw, mapinilitan, eh. Nabayag pay nga mangyari, Ate Andres. Adu pay ti maibusko nga arak kenkuana. Adu pay ti makasango. Ayun na. Kayatmo gatanganka ti maysa nga arak. Ta naparpartak nga maiddep. Haanen ta adu ti mang-sponsor kaniak, agidi kua, agidi sobra kuartana. Adi gastusim para kaniak. Gastusim lang di para di pamilyamo, maymayat pay. Sabagay. Gusto mo na tayong baga. Piste sabada nga dua. Arattoyda met gayam.